guys, welcome back. Udah lama nih ya guys ya, udah berapa bulan nih nggak bikin video, baru bikin lagi nih sekarang. Pak, astagfirullah. Pasbon, nih. Allahu Akbar, emang na orang pakai ayam. Serius, kan iya nauhan. Tuh, Vespa tuh. Ayun dan. Yuk. Lagi nih guys ya, gua lagi ngadu adu nyali sebenarnya. Adu nyali. Aduh. Soalnya gua pakai knalpot racing tuh. Ngelewatin ini nih depan nih. Kandang aduh. Kandang laler hijau. Soalnya orang-orang itu pada takut nih, rawan di sini nih. Ini kantornya kecil tuh. Nih kantor polisinya kecil. Nah, biasanya di sini nih pada nilang-nilangan. Aman. Aman ternyata guys ya, nggak ada polisi ini, hari biasa, tumben. Soalnya tiap gua keluar nih, sekarang jam 7:30 biasanya suka rame gitu, dia habis apel. Tapi kalau hari Minggu, Sabtu Minggu sih, tapi kalau hari biasa mah jarang. Nah kayak gitu sepi. Jadi menantang mental ya, menantang maut sama menantang polisi pakai knalpot racing. Sabar atuh. Tapi malam kemarin itu kenapa ya? Pakai knalpot racing itu kayak lagi maki orang gitu ya. Soalnya tiap digeber itu orang-orang pada, apalagi yang bawa motor juga, dia malah ngejar gitu guys ya. Jadi ada orang lain nih bawa motor terus pakai knalpot racing juga, kita gedor-gedor tuh seolah-olah motor kita tuh lagi maki dia gitu. Apalagi kita kalau gas ngabret juga dia.
Jadi begitu guys ya, nggak usah dipikirin hidup mah, jalanin aja. Banyakan orang banyakin mikirin hidup, padahal nggak usah dipikirin hidup mah. Kemarin sampai ini katanya nggak boleh ada mobil-mobil bus kayak gini padahal kemarin. Cuacanya cocok. Bawaannya pakai knalpot bising tuh, pengen narik gas terus. Enak banget nih cuacanya. Batuk-batuk gitu caranya ya. Gandeng guys. Lain jadi mau anak gandeng. Oh, ngerisikan deh.
kalian pernah ngerasain ya guys ya. Kejadian kayak